Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav rov qab lug qha, ho ntawm nuav yog ib kiag hauj zwm na, kiag hauj zwm ntawm nuav nws yog ib kiag tshuaj ntsuab hab. Kiag hauj zwm ntawm nuav mas rua qhov has tas yog qhov kws poob zeb poob caav, poob tsheb poob poob nua, es muab haus zoo no mas yeej los paub thoob plawg lub nplaj teb nuav lawm na, tsi txhus qha los yeej paub. Kuas yog qhov kws has tas yaam le kws koj tsi tshua zoo neej es koj noog ib yaam le kws koj lub ntsej muag nwg ob ob, lossis yog lub qhov muag nwg tsi pum kev le, koj ntxuav muag taag lawm los koj noog le kws koj pheej tsi tau ntxuav muag le, no tes koj tso zwg ib kiag le nuav na, tes koj ca le coj moog ntxuav muag na. Koj coj moog ntxuav muag xwb, xob muab dlej ntxuav ua ntej lossis yog xob muab ntxuav taag lawm xob muab dlej yau ua qaab le na. Koj ca le nuav ntxuav taag mas ca le ntawd mas ib chim xwb mas koj lub qhov muag ca le pum kev, koj noog koj tej ntsej muag ca le nyag le lawm na. Yog ib chim es tseem zoo tsi taag hab koj rov qaab moog tso dlua zwg coj lug ntxuav mas nwg yuav zoo hab. Yog has tas koj pw koj tej zaaj npau suav kws phem phem es nwg tsi zoo le, es koj yuav tsi nyam le no los kuj tsi ntshai le, kaaj ntug koj sawv lossis yog taag sim ntawd koj sawv los kuj tau le, koj moog tso kag ib kiag le nuav tes koj ke ntxuav muag ke ntuag ke ntxuav ke ntuag, tes ca le zoo le lawm cov zwg ntawm nuav ca le moog muab cov dlaab dlub npau suav kws tsi zoo ntawd ntxuav pov tseg tes ca le tsi tshwm sim rua yug le lawm no. Peb nyob rua xa mais nuav los peb cov zwg tseem muaj muaj kuab le hab na, mas qha rua peb ib tsoom phooj ywg suav dlawg tau swv.